An·setangni cholako man·jawaha gima atulnade, sejok ang ka·tongo nang·jimingko. An·tangkoba daknikaijok nang·pasawari. La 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 la. Ripengrang, na·simang da·o je commission video-ko nikangachimo, ian Rikram Marakni git gital re·bataengjokmo. Ian skangna bate ga·subatgengonmo, an·tangde ga·subatsusu dake nikengamo. Mainanoba video quality-rangba dingtang kal·e tariaha skangna bate, aro gitba namkale nikengamo da·o coming soon video-ko. Unigimin ripengrang, an·ching ia nake git ring·na changgiparangna support-ko on·na gita nangamo. Unigimin ripengrang, na·simang ia full video-ko nina sikenchim ong·ode, bini channel-chi re·angemingna bini channel-ko subscribe ka·e donsobomo. Jerangan bini channel-ko subscribe ka·kuja, na·simang re·angeming subscribe ka·na gita gualnabe. Anga bini channel-ni link-ko description-o on·a dongahamo. Na·simang ua channel-chi re·angemingna subscribe ka·e donsobo. Unode na·simang full video-ko niksona gita aro man·sona gita man·genmo. Indakeming ripengrang, da·alde ian Rikram Marakni git gital coming soon video-kosa na·simangna ra·baa. Indakeming na·simangni ia video-ko chakchike nigimin sakanti sakprakoba mitela.